Siyabulisa emhlanganweni ngegama lenkosi Yesu, amen. Bulisa kontanta, bulisa komama, kubantu abatsha kwisayide ngegama lenkosi, amen. Ngibulisa kunyanga wabantu abatsha ngegama lenkosi, haleluya. Jesus, igama lami ngumsanelisiwe ndiwakwaMpenifani, izono zami zonke zixolele zisindisiwe. Ndasiphakamisa isandla sami wangena uYesu ebomini bami. Ndibe phambi kwenu ndimuntu omtsha osindisiweyo, yenzelwa inceba eCalvary. Ikhona into efike yenzeke ebomini bami engasoze yenziwe ngabazali abalizalayo. Into yokushintshela impilo, uphile ngentando kaThixo usemhlabeni. Glory to Jesus. Ndiyiprincess wasembotwe, ndintombazana ndiphila kanjani na? Ukona ihlobo elithile endiliphilelayo nendiliphilayo. Ndimamela umyalelo wokumkani ukuba uthi makuphilwe kanjani. Umuntu wasephalesi wenza kanjani ukuze noma sephakathi kwabanye abantu abatsha abonakala ohluke ukuba lona wasephalesi. Glory to Jesus. Izono zami zonke zixolelwe kusendleleni ebhekezulwini. uYesu wangena ebomini bami kwangena into engabonakaliyo, kodwa yafika yenza umsebenzi obonakalayo. Glory to the Son of God. Siphila kwalixesha lokugqibela lokubuya kwenkosi Yesu, amen. Sibe ngabantu abatsha thina ngeli xesha ekuthuleke ngalo. Utata uSonsikwa esixolela noSive ngoDisemba ethi abantu ukuba bakhe bambone uThixo. Zikhona izinto uThixo abakhe bazibona ezenza phakathi kwabenyakazi. Uthetha amazwi athi kukho ngemini abakhe bahlala phansi besicela bayokhonza, bafike endlini kaThixo bahlala phansi. Wathi utata uMashicila kubo nazi system akho ingekhoyo akho babethi bazo. Glory to Jesus. Uthi ke wathi zanapha abantu abatsha kodwa uSonsikwa wababeka izandla bonke, wathi wonke umuntu omtsha ebeka isandla makenze into afuna uyenze ekhileleyo kuye. Uthi ilanga apho utata uVictor Mahlaba wabetha ngayo ikeyboard engazange wayipractice, waphakama esitulweni wayebetha ikeyboard, abanye benze zabo babetha igitha bencedwa ngamandla kaThixo. Sisindiswe thina ngexesha elibuhlungu elibi, kodwa uThixo uthembe thina ngezinsuku zokugqibela. Glory to Jesus. Uthi xa ethetha si-introducewe uThixo wemimangaliso. Sithe singabantu abatsha sifika kwi-salvation, basi-introduce utata unotata wabathandazelayo, otata uMashicila baba-introduce uThixo wezimanga, uThixo wenza izigigaba. Glory to Jesus. Uthi ke nibe buhlungu nina ngoba nifumenanga loo nto yokuba niyazi ukuba vele niyayazi but anibonanga uThixo enyakaza ngamandla. Glory to Jesus. Enhlizweni yami esathetha loo nto kwavuka ngaphakathi into ethi sisindiswe ngabonke ngeli xesha. uThixo uthembe thina, uthembwanga yebo, kodwa izulu lithande ukuba ibe sithi abantu abatsha ngeli xesha elithulekileyo linjena. Glory to Jesus. Vele asi-introducewanga uThixo wemimangaliso, kodwa we won't blame bona ngoba si-introduce. Uba izulu belithambile nathi imimangaliso leyenzekile ngexesha lethu, kodwa izulu lathemba thina ngexesha elinjena. Glory to Jesus. Enhlizweni yami kuhleli wethi makasincede kwayinwele singabantu abatsha. Uthembe thina kwezinsuku ikhona iminyakazo, ikhona into enkulu afuna uyenza. Cha ubethwa 11 esikuyo. Glory to Jesus. Ngathi singanyukela ngasentla ngoba ikhona uThixo into afuna uyenza. Ingathi singa-adopta ubomi bekhozi. Glory to Jesus. Ikhozi lineminyaka emiselwe lona ukuba liphile. Xa kufike la minyaka wayo yokuba lidlule emhlabeni funeke lidlulile, provided ukuba ikhona into elingayenzayo. Uba lifuna ukongezelela eminye iminyaka funeke lidlule uhlungwini. Uba nezanziba funeke lizichwithe namazipho
nalo lophise ukuze lifumane second chance longezelela iminyaka yophila emhlabeni. Glory to Jesus. Nathi singabantu abatsha igold iqale yenziwe ukhona apho yenziwa khona and akukho lula ukwenza igold ubuhlungu kodwa xa seyiphuma ivezwa kuphuma into eqhakazileyo ebukwayo ngabantu. Uba nathi ngexesha lethu lokuphila singabantu abatsha singake simvumele uThixo ukuba asenze kwi-closet zethu asenze endaweni zethu ukuze xa sivelayo uvele abantu abenziweyo ngoba uThixo akamsebenzisi umuntu engamsebenzanga. Funeka aqala kusebenze athi make sure ukuba wenzekile ungahamba uyovela ezizweni. Sibethwa ngabantu abatsha bentsuku abavelayo ezizweni yethu abenziwanga khange bavumele iprocess yokwenziwa khange bafune ukudlula emlilweni. Umuntu omtsha uThixo uqala kumenze amxove the time emxova umxove ukumbhaka ukuze adliwe zizizwe. Sisisonka xa sifike elizweni babona ithemba kuthi. Glory to Jesus. Into endiyifundileyo ngokhozi ndizawukhawuleza. Ikhozi liyasisebenzisa istorm. Alifi ikhozi kwistorm. Liyuza istorm. Xa kukhona laqhithelo likhangela uba umoya uyangaphi. Libe selilifteka apha kulo moya wesistorm. Libheke apho lifuna uya khona. Alifi libuna wesistorm. Glory to Jesus. Nathi bantu abatsha xa kufika izinto zizositreatha kukhona laqhithelo yilift mansilusebenzise elisisondeza kutata wethu. Glory to Jesus. Funeka sijonge ukuba uqhithelo oku lubheka ngaphi. Mhlawumbi sikude kakhulu kuThixo. uThixo ufuna sisebenzise la moya ukusondela kuye. Glory to the Son of God. Okokugqibela. Glory to Jesus. Nzaba mfutshane andizoba mde. Okokugqibela ikhozi alimi nezinto kwalilizwe. Lithatha inyoka iphila linyuke nayo. Alibulaleli kulo mhlaba ngoba lazi one thing ukuba inyoka yasemhlabeni naw inamandla kwelizwe. So ngcono lithathe liye apho mna Nkosi ndiba namandla kulo. Lithatha inyoka iphila linyuke nayo automatically iyazifela ngoba inyuka ikhozi inyoka iyazifela. Thixo makasincede singabantu abatsha singabi nezinto zelizwe kwelizwe. Into esibethayo sifuna ukuhandlisha imeko esihlangana nazo ngelevel elizwe. Asingoba lapha sithatha into ezosintlitha sinyuke nalo. The time sinyuka kukhona into eyenzekayo kwenkamoya. Glory to Jesus. Makasincede uThixo singabantu abatsha singavumi uba kwilevel elizwe. Sibetheka ngoba sifuna ulwa izinto zelizwe kwelizwe. Asingoba lapha singabahambeli kwelizwe. Thina amandla ethu axa sisentabeni. Once sisalapha siyohluleka kodwa xa sesinyuka kunye nemeko esihlangana nazo ziyazifela ngoba ndinguye ophezulu usilwela amadala. Glory to the Son of God. Andifuni bamde yahlushekelwa lento iphilile inamandla into yasezulwini. Ukhona wafa endaweni yethu yafa indoda yaseKhalvari yoyisa ukufa yabasisimanga. Uthe xa ifayo wafa engunyana kaMariya kodwa xa evuka uvuka enxibe ingubo yobuThixo. uMariya xa ebaleka siya kunyana wakhe uthi ungalichukumisa enyuki ufe engumntu uvuke nguThixo. Glory to Jesus. Lo esimlandelayo ulo wake wafika abafundi bevalelene wangena edongeni wathi uxolo lenkosi balube nani. Lo simlandelayo uThixo wayekhona uThixo khoyo yabakhona liphelisa iphakade. Usinike ilifa singabantu abatsha sinelifa sisimanga into kaThixo. Ufile waphinda wabuya
uThixo ophilayo. Asifani thina nabanye abantu. Uthe xa evuka wanyuka wangasekunene koThixo uyise. Yasitapusisela nangoku. Ekudala wakuyesu khabanitsi amajodo yabangakangeni. Futhi ugade nathi singarotshwa. Kunento enamandla kangaka. Uthi yintoni lento sikhahlela phansi kodwa sipheli. Kungoba ukhona osigadileyo. Kodwa ndigade lento inamandla endibanikeze yona. Glory to Jesus. Singamka kuyesiyephi. Siyayilwela holiness bantu abatsha. Yilwela inyama ingavumi kodwa ilwele. Mna ndinamaxesha ndibe ngumakotwa abatatumpe. Ndake ndafika egqoka kubhuti ondithetha isinto engavakaliyo kwaCapitec. Ndifolile kuwo. Ndavele ndathi xa engusa yabona sisingubani. Ndingubani wakwabani mandathi ndingumakoti wakatatumpe. Ndingusalelisiwe. Ndingumakotwa wakatatumpe osindisiweyo. Ngaba yamothusa inyana entsindiso lobhuti. Ndathi bhuti khawuhlale ikhumyeni wam. Kule nto ithethayo yini ikhona omazi khawuhloniphe. Ndithi ndingumakotwa wakwamphuyadlula wena ubungcwele. Siphathe ngobungcwele. Amandla ayo asebungcweleni. Ayinamandla xa ingekongcwele. Kodwa bake sahlala ku-holiness nezizwe ziyadla. Noba bangangatsho ukuthi ikhona into emnandi abayifumanayo ukuthi sibalivumbe limnandi. Singena apho kuthiwa kuyafiwa kuphilwe ngoba singena nonamandla. Glory to the Son of God. Master Jesus. Ngicela singenele ezwini lenkosi. Kwincwadi kaMatthew chapter 26. Usifundele kuverse 14. Usifundele kuverse 16. Sorry, 14 to 16. Utsibe usifundele ku-21 to 25. Obagqibela usifundele ku-31 to 33. Inamandla lento yasezulwini. Noba sisibonanga izigigaba. Kodwa kukhona umnyakazo ekulenzekayo kwelikamoya. Uthe uTata uNobeka xa ithethe postam. Wathi i-radical restoration iqalile kwelikamoya. Athi nabantu abatsha sonqena ukuyiyo yibone uyayikroba ukuba iqalile. Sifunda kakhulu uthandaza. Uyibona xa uthandazayo. Uba i-radical restoration ikhona seyiqalile. Glory to Jesus. Cela sifundele. Matthew 26 verse 14 to 16. 21 to 25. 31 to 34. Amen. Matthew chapter 26, from verses 14. UJudas ceba ukungatsha uYesu. Verse 14. Ngelo xesha uJudas Iskariyoti, omnye wabafundi abalishumi elinambini, waya kubabingeleli abazintloko, wathi, nondinika ntoni na ukuba ndithe uYesu ndamnikela kuni? Ke amnika amakhosha 30 emali yesiliva. Ukususela ngoko uJudas wasungula ukufumana ithuba lokumbambisa uYesu. 21 to 25. Verse 21. Xa babesitya, uYesu wathi, ndithi kuni, inene omnye kuni uyakundilatsha. Baza ke bababuhlungu besithi kuye ngabanye, ngaba iyakuba ndim na Nkosi? Wabaphendula wathi, lowo usithi nkqu esityeni isonka kunye nam, nguye uyakundilatsha. Verse 31 to 34. Verse 31. Ngelo xesha uYesu wathi kubo, ngobu busuku nonke niyakukhubeka ngenxa yam, kuba izibhalo zisithi, ndiyakubulala umalusi, zichithakale iigusha. Xa ke ndithe ndavuswa ekufeni, ndiyakunandulela ndiye kwelaseGrike. Waphendula uPetros wathi kuye, nokuba bayakukhubeka bonke, mna andingekhe. UYesu ke wathi kuye, ndithi kuwe, inene kwangobo busuku ingekakhali inkulu, uya
kundikhanyela kathathu. UPetros wathi kuye, nokuba ndingade ndibe ndiza kufa kunye nawe, andingekhe ndikukhanyele. Batsho bonke ke abafundi. Bawethu oyingcwele, hleli esihlalweni sobukhosi wenu uThixo, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sithe nqwadalala phambi kwakho sihleli. Thixo wethu onamandla onke, simamele ukuthetha kwakho. Baba wethu oyingcwele, nangu umntwana wakho. Moya wenyaniso ube phambi kwethu. Baba wethu onamandla, ungumlomo wakho, ungumlomo wezulu. Baba wethu onamandla onke, siyakholwa okokuba asophuma esiyinto ebesingene siyiyo, ngoba uyathetha wena uthini. Baba wethu onamandla, thetha nempilo zethu, simamele egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Kule ndawo esifunda kuyo, ngicela mangisithi. Kule ndawo esifunda kuyo sibona uJudas Iscariot enikela ngoYesu. Glory to Jesus. Enhlizweni yami ukuba ngiceliwe apha ndivukelwe ile message, uThixo uphele message ethi the love of Christ is unconditional. Amen. uJudas ngomnye wabafundi, uYesu wayenabafundi abayi-12. Wayephila nabo, ebafundisa, ebadlisa, esenza imimangaliso phambi kwakhe, ephilisa abagulayo phambi kwabo. Abafundi bakhe ebathanda bobayi-12. uJesu wayesazi, ngoba wazi izinto zingekabikho, ukuba uJudas uzawahambe amnqatshe athengise ngaye kumaJuda. Glory to Jesus. Kodwa isimanga soYesu esamamkelayo azange sambona etshintsha itreatment yakhe kuJudas. Umthande ngokulinganayo nabafundi bonke, kodwa esazi ukuba uzawuthengisa ngawo. The love of Christ is unconditional. Waqhubeka nabafundi, unalento yaziyo ukuba kukho lo ozawundinikela ukuba ndiyofa kwaba bantu bathandayo. Glory to Jesus. Ahlale nabo phansi uYesu abafundise, abadlise, kube mnandi. Uyazi ukuba uJudas Iscariot uzondithengisa. Ukuba ibisithi bantu besathi xa sibonayo ukuba ingathi khona ukushikashiko phezu kwawo, sikukhuphele ngaphandle, sikureplace, sifake umuntu endaweni yakho. Kodwa uYesu ngenxa yothando analo ngomuntu waqhubekeka wamthanda uJudas, futhi akamenzela into ezifani. noJudas akaqaphela ukuba ndiyabona ukuba ikhona into endizoyenza. Amen. Sibona noPetros apha ngasezantsi, uYesu uyamxelela uthi kubafundi bakhe, ukhona ozawundinqatsha. uPetros uyaphinda uthi hayi, mna angekhe ndikungqatshe. Aphendula uYesu kwibhayibhile English athi, nguwe kanye uyatsho uba nguwe ozawundinqatsha. Isimanga sikaYesu luthando aluthathaphi olulungaka. Uyabazi aba bantu bayi-2, abantu abayi-12 bazawahamba bahambe babekhona izinto ezizawundivisa kabuhlungu abazongenza zona, kodwa waqhubeka uYesu wabathanda abafundi bakhe. Amen. Uthando uYesu walufunda kuThixo. uThixo uthe umuntu emile egadini eDeni, endaweni yoba umuntu ayobhatala ngesono senzileyo phambi kukaThixo, kodwa uThixo enguThixo waphuma ezulwini wayofa endaweni yomuntu. Endaweni besithi abahluphekayo bahlupheka uThixo endaweni yethu. Naku uYesu ulandela into eyenziwe ngutata wakhe. Uthando walufunda kuThixo. Uthi ke ngoku, fundani kum ngoba ndinobulali, ndizeka kade umsindo, zonke zafuthi zabala. Thina iresponsibility yethu ukufunda kuYesu, silandele ezindaweni zikaYesu. NjengoJesu ebefunda kuThixo, wafunda wakukhona into ekuthiwa uthando, wayikhuphela kubafundi bakhe. Glory
Glory to Jesus. Nathi emini ihlele into ethi makasincede bawo. Sifunde uthando kuYesu. Uba sizoface reality abantu abatsha badiniwe. Uyobakhangela koveki ufika bengekho. Uze konyanga abantu abatsha bekho. Mhlawumbe kwenzeka ubabone ethabantu okanye ko-convention. Ekugcineni kwabo ayonto yethu ukuba sibangavule sibaphathe kakubi. Shem abane besiza bezokroba ngoba imbewu ayinobonakala ayihluthwa mntu. Bamane besiza ezikonzweni zethu bezokroba. Kodwa funeka kube khona ilevel ethile esikuyo singabantu abatsha. Awukwazi ukuthi umuntu uselimele uphinde umthuluke. Xa selelimele funeka sikhangele indlela singabantu abatsha basakwenza kanjani ukuba babantu noma bezokroba bangaphindi baphume. Noma besesiplanile sisimaziko kodwa xa ubabonele ithuba okanye itrafikile sikhulile uthixo usincedile besingayitshintsha ngeprogram yethu sicela umuntu esimaziba angashumayela ngomnqamlezo. Awukwazi ukuthi abantwini abalimeleyo uthi kuba ninga-abuse grace yabagxotha. Awukwazi ukuthi whether you like it or not. Xa sebekhithekile bebethekile aba bantu bayamazi uYesu basindisiwe bebekhe baphila kakuhle and nempilo bayiphilayo bayithandi. Akekho umuntu obekhe wenza kakuhle othandayo ukuphila kakubi. But ikhona lento ibadonsela kweli cala. Xa belapha bafuna umuntu ozoshumayela ngomnqamlezo. Ayikho imeseji edonsa umuntu okude ingathi imeseji yomnqamlezo. Sizibeke eqaleni ezizibethayo sikhangele umuntu onenhliziyo yothando. Glory to Jesus. Uthi Paul xa ethetha besikade sikude le kodwa igazi likaYesu lasisondeza. Bakude bafuna usondezwa ngegazi likaYesu. Bafuna ukuze bakhumbuza uba kukhona indoda eyafa endobeni yethu. Bafuna ukuze bacalela uba bayathandwa ezulwini. Glory to Jesus. Makasincede uThixo siyabadinga. Lo bafayo makhe singenzi ngathi sitha abafayo. uYesu obafayo. Lo bafayo uqembu uThixo uthi bawo khawume kaningi kukhona abasahlele ezonweni. Unesinephu Yesu thina siyababetha sibakhuphela ngaphandle. Makasincede uThixo singabantu abatsha ngothando sifuze uYesu. Uthi ngoba mina ndinothando ndizeka ngathi umsindo ngoba umbona yena akenzi kakuhle kodwa unika uthando lukaYesu. Akukho nothando ngathi uThixo. Glory to Jesus. Lento uthando lungacacisekiyo. Uthi ngenxa ekuze what is love? Ayiphumi impendulo uba yintoni uthando. Love is God. Uthetha ngothando uthetha ngoThixo wethu. Ake sifihlane imihlane kulethi sekukufupha phosi yakhona. Singenzi ngathi grace seyivaliwe. Isavulelekile igrace basadingwa ababantu. Akumnandanga ukhonza sibambana. Sakhe sagcwala apha. Kodwa ngoba bekho abanye babethe iCovid, abanye babetheke before iCovid. Into ezabanceda luthando. Sititshe ngegrace. Glory to Jesus. Ngicela ungena kugrace kancinci. Lokho kuzawungena umuntu ophila agcwele. Hayi ndisindisiwe ndiphilile agcwele. Le phone yami ngalala kube usuku bonke. Ubuye nayo ngomso. Ubrother Gesi angandingenela. Ethi abantu ndimoshakelwe nguWhatsApp. Ngiyacela yena makandilungiselele yacabanga luki. Yathi umkhozi kaThixo kusekuseni ayina-parting ayina-password ayinantoni. Yathi ke mkhozi kaThixo makihlale kumani zami. Imini leyo ke nababona indawo yothukayo. Yahlala kuye wahamba uyotsheka etawuni ngefowuni yami. Yayazi bakho message engathi uphume ecaleni engangena kuyo. I am holy. Xa ndithi ngigcwele manyani. Ngigcwele ndihleli ndindedwa. Ngigcwele phakathi kwabantu. Glory to Jesus. So ngicela utitsha ngegrace ngoba ifundiswa ke ngokunamhlanje ngintongcwele. Ngoba siyathanda ukuthi abantu begrace abantu abafuna udla izolo. Amen. Ukhona umohluko phakathi kwegrace nemercy. Zizizo lithu. Igrace le ethi sisimaziko umbulele lo muntu ufake uyabreaka ku-life. But igrace ithi
asizoba sakubheka life because of grace. Hamba ukhululekile. You are free indeed, which is the grace. But imercy ithi, brother Masethi, wonile uyitshile le mali. Kodwa manje sakuxolela sakwenzela inceba. Cha bhatala imali yethu. Sikwenzela inceba ngani? Ayikwenye into engena sizoyokubambisa. Bathi okwethu akuyele kuthi. Imercy inayo indawo encebadalisayo. But igrace umahala. Glory to Jesus. Igrace lesenzelwe nguYesu emqamlezweni. Yayibabalo olunye. Lo uza kusisa ezulwini ngeminye rapture. Songena phayana ngegrace. Ngalabini xa sihluthwayo sikumila kumbi sinyuka siyongena ngobabalo likaThixo. Silifteke apha egazini likaYesu. Siyongena ngelikaYesu Kristu. But the mercy ithi fine imandla liphile kuyele ezulwini. Kwenzekile kwafika wena ungekho ready. Ufana nomuntu othi elikaYesu igazi li-useless. Alinamandla ufika kwelabo. Now ungangena ezulwini but uzongena ngelakho igazi. Glory to Jesus. Uzongena ezulwini kwi-mercy but uzongena ngegazi lelakho. Igrace yekaYesu yile yenzeka emqamlezweni izawusenza uba sidinge ngerapture. Imercy yekaThixo yile uThixo azathi manje selinyukile abenzele inceba abashiyekileyo kodwa abazawungena ngegazi labo. Glory to Jesus. Now babethekile bakhithekile igrace isavuliwe ayikavalwa. Basingabatshutshisi sibasekumesi sifune sebefika apho babhatalisa bazivele babonkelekanga alikafike lo xesha. Ixesha lenceba eli ongenamandla makathwale ngonamandla, onamandla makathwale ngenamandla. Omhlane wakhe ubethekile makube khona emva kwakhe ukuze angabonakali kutshaba uba uhlithekile. Ubetheke ngaphambili makube khona umuntu omtsha ozoma ngaphambili ukuzitshaba ingaqapheli ukuba lo mntu uhlithekile. Glory to Jesus. Makasincede uYesu ebusuku. The love of Christ is unconditional. Alupheli ndawo uthando lukaYesu. Sithanda senze kakuhle, usithanda senze kakubi. Usithanda simkhonza, usithanda singamkhonzi. Yes, ngenxa yegazi. Glory to Jesus. Bona nje uYesu uva kabuhlungu ngehlobo esenza ngalo. Uyazibuza uba bafuze bani ngoba mna ndifuze utata wam uThixo. Ngaba bona bafuze bani? Unombuzo uYesu xa si-undermine-nayo, xa sifika kulaa mnyango. Asibuza uYesu kutheni abanemali behleli bodwa, kutheni abangenamali behleli bodwa, why abaphangelayo bezidibanise bodwa, kutheni abangaphangeliyo bezidibanise bodwa. Wasifela sonke, sifela uYesu. Wabuye wasithanda ngokulingana. Sithanda ngokulingana apha. Akho ukubalulekileyo kunomnye. Abekho nangoku baphi. Xa bezawungena ngala mnyango sabaphatha kakubi. Yinto ethandwa lizulu leyo. Bazawuthini ukuze babuye. Bazabuya kanjani? Ngoba imessage eza kuthi le nto ingcwele whether you like it or not ayizobanceda ncam. Ngoba sebephumile ngabakwazi ukuphila ubungcwele bohlulakele. Bathe sebengcwele bohlulakala. Yintoni ezobanceda? Awuzothi kubo ingcwele le nto bayayazi ubungcwele bebekhe babuphila. Bathini? Badinga uthando. Yabona uthando lukutsana nobubude. Umuntu osanda usindiswa uthi once azibona uyazithanda athi ngenxa yoba usisimatshayeli mazi uyangithanda mandibeke enkonzweni yawuva kabuhlungu xa ngandibonile. Glory to Jesus. Yabona nto kasisimatshayeli ethanda lo mntu imenza ngokwaqakekileyo zizinto zakhe azinike ithuba ngoba uyayazi uba kukhona lo mntu uzoba disappointed xa ngambonanga. Glory to Jesus. Makasincede uYesu sibuyise the love. Akho nto ininzi esiyibhatazileyo luthando
uthando khalo lufunekayo. Ikhona imove uThixo afuna uyenza, bathi siyashota uba ngenzeka lento afuna uyenza. Kukhona abantu balindiweyo, singabakhuphi ngoba balindiwe bayafuna. Kukhona imiyakazo uThixo afuna ulenza, uzawuphila abagulayo. Zonke izanto zazenzekile before ziyabuya ngegama likaYesu. Asibuzi igazini nasenyameni, ziyabuya. Kukhona imiyakazo wenkamoya elenzekayo. Bazongena phane ngaboni, baphume bebona. Asikhonzi bahani, sikhonza uThixo ophilayo. uThixo akatshintshi, kulowo tata uBheki, kuye lona. Kulowo tata uGidi, kulowo tata uSithole, uThixo watata uNazo, kulona thi sikufumeleyo. Haleluya. uThixo akakatshintshi, uyizolo, uye namhlanje, kophelisa phakathi nguye. Haleluya. Unyakazo luzakwenzeka, kodwa bayafuna ezulwini. Wazishiya ziyi-99, wakhangele yodwa elahlekileyo. Ake nathi kubuye uthando. Into ebangabe kuthi cwaka ne-open eziphele, kungoba kuphela ilove kuthi. Uba besinothando besawuvuka ekuseni, sithi asiphelelanga singabantu abatsha. Before size endlini kaThixo masiqale siyobalanda, size apha sibuya nabo, ngoba kuthi kugcwele uthando. Sizohlala sozele, kuthuleke naseziteksini, kwiindawo zonke sikuzo kuthuleke, ngoba khona ntshisakalo. Akho ona thando luthi umntana wasekhaya lohlele ecamkwam uyafunwa ezulwini. Glory to Jesus. The love of Christ is unconditional. Itreatment kaYesu azange ishintshe kuJudas noPetros. Waqhubekeka wabathanda abafundi bakhe bobayi-12 ngoba wayegcwele uthando. Uthando lwakhe lu-unconditional. Akakuthandi ngoba ukuthanda noba wamthanda, kodwa uyamazi uzakunikela, uyawufa ngenxa yakhe. Loyo ebengumfundi wakhe ehlala naye etafileni uzofa ngenxa ebenikelwe nguye, kodwa waqhubekeka wamthanda. The love of Christ is unconditional. Fundani kum ngoba mna nomlali ndizeka kade umsindo, ndinothando. Iziqhamo zonke ngaxesha lethu iziqhamo zensindiso azibonakali ngoba sifuna ufunda uYesu. Kanti kumsebenzi wethu ngoba sifunde kulowo wafayo. uJesu yi-big brother yethu, sijonga kuye, futhi nguye omaziyo kakuhle uThixo. uYesu uyayazi uba uThixo uva kamnandi xa uthuna. Xa sizikhele i-relationship kunye naye be-healthy, siye siyazi uba uThixo uva kamnandi xa utheni. Glory to Jesus. Kodwa xa simkile sikude kuYesu, kuba khona izinto ezisiphosayo. Yonke mafasi wamntwana shaweze kakuhle, kanti uThixo uvisa kabuhlungu. Kodwa xa usondele kuYesu, wazimisela ukufunda kuye, kuba khona izinto, zonke izinto zenzayo zimvisa kamnandi uThixo. The love of Christ is unconditional. Masibathande, ngosibaziyo abatyizolo masibathande. Kuhlabelela i-gays ne-lesbians kwiindawo zonke, kubantu abatsha babetshakele ngumoya, asokwazi uba nabo. Funeka si-atheke the spirit esibahlaseleyo. Kanti baqale babezizo, kodwa ekuhambeni kwexesha ngenxa yokuhla kweleveli baye bahlaselwa sispirit. Umoya ukuba ngumoya kugaxelekile. Asizobajonga behlafanye, asizobonyanga ngenxa yoba beathekiwe. Into esawuyenza leke sibathandazele, sibathande kwiiklozethi zethu. Kamnandi awuviwa mntu uthi bona nje Thixo usivela athi uhlaselekile umoya othile, icela uthile naye, ubhreyikhe, lothi phambi kwakhe, lothi phambi kwabazalwane, kodwa uwedwa ubhreyikhe imimoya ehlasela abantu abatsha, ukuze xa engena ngala mnyango afumane amandla ngoba uthandazelwe lo mntu, afumane uthando. Glory to Jesus. Into ehlele enhliziyweni yami leyo, ukuba uThixo makasincede babuye abantu abatsha. Xa bangena ngala mnyango, sibanikeze uthando esilifumene emnqamlezweni ngokufa kukaYesu. Izulu lakuthi treasure yazofa endaweni yethu. uYesu wafa endaweni yethu ngenxa yothando.
Glory to Jesus. Nathi masibathande. Azange ashumayele ehlobo. Nabantu basePosta bathenga. Into evele yabekwa enhlizweni yami. Andifuni into ethi isono. Uyandihlupha apha emoyeni wami. Kodwa uYesu wavela wabeka into ethi badinga uthando. Glory to Jesus. Ndikhula abantu abatsha abaphayela ePosta bafike nakuthi nododa Masenti. Bafika beyazi uba yilo usisakhe aya. I-problem bendina laa nto ethi mabafumane le nto siyifumeneyo mabangarojwa. Bebeyazi omisintsomi Pamela Dali. Xa ufika kwi-meeting kusisakhe funeka ufike ume uvuse intloko ungenzi isiphithiphithi ubonakala uba kumle umntu osindisiweyo ophila kakuhle. Nabazelise iyandiphazamisa loo nto. Ithi kodwa ingxaki ngawe. Nam le message ndiyinikile uba mandithi sibathande. Nabayandibhora abantu abaphila kakubi. Kodwa entliziyweni yam ivukile yabekwa uba badinga thina. Uba sibathwale, sibatyhathe, sibavuse, sibaphakamise kwithuli nodaka abakulo egameni likaYesu. Amen.